Tsev no ces tsaus ntuj lawm cov phooj ywg na, kuv los tsom yees kuv lub nkoj rau peb saib na. Hnub no tsis khoom kiag li ces ua laib me me thiab ho tsis tau khoom los mus yees peb saib thiab. Los mus rau laib uas tus no, tus kas foom no tus hauv qab, ces mam tso ib tug npuab saum toj no, kas foom dej na, kas dej tsis pub dej foom nkag. Ces kub nram no, kuv rau laib ua lub pooj rau nram no. Hnub no ces ua laib kiag qhov no nkaus hnub no. Rau laib lub pooj no, lub pooj thiab no, rau ob tug hlau, ob tug hlau tus no thiab tus saum no rau na. Ces ua tsis laib tsi li thiab, hnub no taig hnub thiab. Sab no ces tab tom npuab tus no rau, tab tom npuab tus no rau ces Yij nkawd kom mus tos nkawd no ces ho mus tos Yij nkawd lawm thiab, ces ho tsis tau laib los ua thiab. Tag kis ces tej zaum nyaj yuav tiav rau tag kis, tag kis kuv li, li cas yog tiav li cas mas Hmo no ces tej zaum yuav tsis tiav thiab. Yog ob hnub no txhob pais, txhob mus hauj lwm, txhob mus pem maum thiab, ces tej zaum kuj tiav thiab. Tab sis ob hnub no tsis khoom kiag li ces mus pem hoob maum li mus pem hoob maum xwb, mus tos nkawd thiab xa nkawd mus thiab xa zaub xa mov rau nkawd thiab no ces tsis khoom kiag li na. Tshuav npuab no na, npuab cov tab, tsuas npuab ib co tab no raws kab no nrad na, npuab ib tug ib tug ib tug raws cov tab zaum no nrad. Tag kis mus yuav ib tug hlau me me, thaj tsam luaj li ntawm tes xoo los luaj li taw xoo coj los npuab rau. Ces sab tom no twb tsis tau npuab li na, sab tom no tsis tau npuab kas foos rau, txiav laib daim no rau xwb. Txiav daim taub hau no, tab sis mas thaum tsaus ntuj no ces mus tos Yij nkawd lawm ces tsis tau laib los lo daim no rau thiab. Tej zaum yuav yog tag kis tso. Tiav li no xwb kuv lub nkoj cov phooj ywg, tsis tau tiav kiag li. Tag kis ib hnub thiab mas thiaj mam tiav. Kom muab ntsuas peb saib hais tias nws daim sa daim ntsa no yom siab li cas no yog nruab kas foos rau na. Thaum tsis tau nruab kas foos mas yog 48 na. Kiag qhov loj loj, daim sa qhov loj xwb. Ntsuas kiag qhov loj loj rau peb saib xwb na. Qhov loj loj ces yog ntu ntawm no na. Ntu ntawm no ces yog, ntu no ces tej zaum poob thaj tsam li 50 tej ntawd kom li ntawd. Tab tom laib kiag nab 50 na. Tab tom laib kiag sa 50. No hauv sa 50 kiag na. Qhov dav, qhov dav ces rau kas foos tus sab tod ntxiv thiab ces no yog 1 mev 10 na yom, 1 mev 10. Ces daim kas foos no ces yog rau, ces 1 mev 10 ces ntxiv laij daim sab tod ntxiv thiab ces ua laib daim sab tod ntxiv ces 1 mev 16 na. Lub nkoj qhov dav kiag 1 mev 16 nrog rau ob tug kas foos tag nrho na. Kuj tsis ua kuj tsis nyuaj thiab kuj ho nyuaj thiab. Qhov nyuaj zog mas vim yog tias tsis tau txawj los los tsis laib zoo thiab. Ces tsis keej los ces los tsis laib zoo kiag thiab cov phooj ywg na. Ntawd na, peb mam sib ntsib nyob rau tag kis thiab saib yuav tiav mus cas lawm cov phooj ywg na.